mambia yamatuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Muna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase obwansu tumede na manga koraganire kuritukuli goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na ensaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo murigari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuli yao asenjire ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki weshera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mongo torora korwa sinsemo chama chingumbwa no sesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV.